Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله الذي جعل المؤمنين إخوة، والصلاة والسلام على خير البرية وآله وأصحابه الكرام الأحبة. اللهم نور على نور، رب لنا كمحمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. نهضة الوطن في الخير، نهضة الوطن فاستبقوا الخيرات. أما بعد. Yang dewek tiang hormati, akhina fillah, al-mukarram, sahibul majlis, akhina fillah, al-ustaz Samsul Bahri, KH, SHI, MSJ. Yang dewek tiang hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, jamaah selapuq saq hadir maupun jamaah saq beralangan atau saq araq di luah. Mudah-mudahan selapuq pelungguh tiang semase irup ini, jamaah saq sempat hadir maupun beralangan, selalu dalam keadaan lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Kuat mantap, yakin, ikhlas, istiqomah fi taatillah. Selalu ngiring para imam, ulama, asfiya, anbiya dari dunia sampai akhirat masuk surga bi ghairi hisab. Di bawah bimbingan dan syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Puji syukur gen arepang Deside Allah Subhanahu wa Taala saq sampun ngicanin pelungguh tiang keafiatan, kesempatan, kesehatan, sehingga pelungguh tiang dengan izin Allah boleh kecunduk, bahasa halus kecunduk, jeneng bayu sebut nama halus. Kecunduk arti bepanggih, bermuajahah, bersilaturahim, sekaligus dalam rangka menjalankan kewajiban pelungguh tiang, yaitu menuntut ilmu, ya, kewajiban pelungguh tiang. Sehingga mudah-mudahan al-harokah atau gerakan-gerakan pelungguh tiang senamian, langkah pasti dari gedeng pelungguh tiang senamian dengan nawaitu untuk menuntut ilmu, senantiasa ampunan Allah kepada pelungguh tiang, dosa-dosa pelungguh tiang sudah berguguran dari semenjak melangkah dari pintu rumahnya masing-masing menuju ke majelis taklim yang barokah ini. Salawat serta salam selalu pelungguh tiang baca, maupun dalam keadaan sadar maupun tidak sadar, dalam keadaan khusyuk maupun tidak khusyuk, tetap diterima yang namanya salawat. Beriring dengan harapan pelungguh tiang tiada lain dan tiada bukan adalah syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin saq teicanin rahmat Deside Allah Subhanahu wa Taala, kan situasi kondisi saq zaman ini maupun kesempatan ini, pelungguh tiang pade doang pengidap, tebalik kata. Ini tetakut, ini tekhawatir, ini tetenang lalu datang. Nah, saat-saat ini, ndeq dengan musibah doang yaq perlu saling uduq. Ndeq dengan saq susah doang yaq perlu saling takziah. Ndeq dengan saq tedait isiq ninggal keluarge doang aran takziah. Pelungguh saat ini, saq ngaji ini termasuk bagian daripada takziah sebenarnya. Tasliyah, penguduq-uduq. Termasuk saq baruq pengajian Tuan Guru adalah termasuk motivasi. Badiru bil a'malis shalihat. Teanjurang tepade saling uduq, saling motivasi, saling dorong, saling icanin semanget, saling beng semanget bil a'malis shalihat untuk mengerjakan atau berbuat satu kebaikan. Nggih. Saling uduq. Dokter masih lamun dokter saq solah, lamun tao nguduq pasien. Ini-ini dokter ndeqman wah nyontik-nyontik lamun dokter saq memang tetu ngamalang ilmu kedokteran. Tan saq beruduq pasien saq solah doang wah sehat pasien. Nah, jadi seakan-akan dokter ontaq wikan inden urun keberat penyakit dan pasien, den kanggo ceritaan mule kon pasien. Bila perlu beng semanget, insyaallah sehat, inaq, insyaallah sehat. Ndeq baraq penyakit. Nah, ni mumaq baraq sirin leger dengan. Atau dengan saq tetatung ke rumah sakit selentare tabrakan atau lauq, wong motong ngenyangan. Ye ruem ndeq mati, ye ruem aneh, adeng tulah, adeng tulah. Amen tu kan ndeq semanget dengan, siri leger, siri sakit. Nah, jari tugas pelungguh tiang bagi dengan saq sehat maupun dengan saq, ye, ndeq tedait siq musibah. Tugas adalah untuk mentasliyah, untuk berondo, memberikan motivasi, tao. Munani ke saling ngodoh ini. Timaq tiang matur kenarapang pelungguh tiang. Iye saling ngodoh. Apapun saq mauq sampeang siq tiang, belum tentu tiang paling penter. Ya, yo jeneng ndeq kepuah buti bani toko latas taoq, kata. Kecuali ke murid saq ke sekolah-sekolah, ke anak kecik je, araq idap ke taun dah, toko latas. Aran adin jauh pandangan tekoordinir, ye, ke anak sekolah. Laguq lamun ke majelis araq idap teparaq. Soal lingsir-lingsir, kon deket alim-alim, kon deket, ya, buang pure bedaoq dan saq niaq taoq ke julu. Memang aturan taklim daoq. Memang guru harus jeneng atas taoq si mana-mana ukuran berapa senti. Ye aturan adab daoq. Buang pure, bukana ke tiang ade kendeq tulah tunas izin be julu nggih. Tunas izin. Tuan Guru Saibul Bait baru bebase. Al-tuyub kan mayit base. Aran temui ibarat mayit. Tebalik kandang ngebat, batan dan tebalik. Tepetul pun tebalik kandang lauq, lauq. Aran ibarat mayit, kamu pagah ditemui. Tao tu kak mele tukul, nentah pagah di bau. Bisa tote silaq sipin gedeng. Tao dia tetap anu jari. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ya, memang terperlu ya saling untuk motivasi untuk berbuat baik matan baru itu kan. Terus situasi sini, nggih, adat ndeq leger baik. Mungkin erop te sini ke suatu saat, sopoq riwayat, yat matur sekediq Sa'id bin Sahal becerite tan saq malaikat Jibril sampun menghadapken arepan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengandike matur malaikat Jibril kun arepan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi pengandike, nah, wan saya hadapi erop tekirim ke dunia sini Nabi Muhammad kan teperinget Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaikat Jibril. Ya Muhammad, eh Muhammad, ish ma syi'ta. Silahkan hidup. Munani erop engkau di sini, bu erop wah. Nah, fa innaka mayyitun. Nah, eroplah sesukamu. Silahkan hidup. Searan muterop lugum tiang menurut sopoq filsafat waktu ke dalam tiang inaq saq mut paran paling galuh pun searan rahim. Demet tesugul nangis mut paran galuhan tiang. Demet sugul ke dunia, ternyata galuhan dunia. Punani wah saq ke dunia ande mat tenak be ninggal nani mum kayun. Mum kayun. Padahal amal ibadah lueq ande. Umaq ninggal bu galuhan ampoq akhirat yang panggih. Lagu ape git para masih demen irup ke dunia. Ande naq monyan pahale ngaji, pahale sembahyang, pahale sedekah, pahale haji, selapuq monyan pahale rindu muah yaq ninggal, juru muah ande naq tepemonyan. Laguq rahasie nen. Buaq nani abot temati. Ampun temati ndeq mani mati, ndeq wikan ruen nikmat surge siku. Atau siq ndeq wikan jagaq dose bande tebeleq. Ie parah. Araq mesirup juluq mun araq tan, yat pite sanggup ibadah eraq. Atau mun lueq dose salaq, yat tunas ampun dose salaq juluq. Nah, bu jari teperenget Nabi Muhammad. "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Irup wah semele-mele, sepekayunan Nabi Muhammad. Laguq eling, pasti maq yaq ninggal. Engat pasti maq mati. Jari papat seneng laloq jamaah, nyerek tat eling ndeq naraq remen. Lamun berlebihan laloq tat seneng, lupaq mun lebih laloq seneng te jamaah. Lupaq diriq, lupaq batur, lupaq sai-sai. Perasaq-rasaq akekel ke dunie sini. Ndeq naraq rem, naraq filter julu. Nah, terus peringatan saq kedue, "I'mal ma syi'ta fa innaka majziyyun bih." Silahkan berbuat sesukamu, tapi ingat, perbuatanmu itu pasti ada imbalan, pasti araq ganjaran. Lamun solah pegawean te ke dunie jamaah, yang solah dibalas. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Lamun solah gaweq, solah yaq dait terang nggih. Lamun lenge yaq gaweq, lenge saq dait maraq duen Kiai Mas Mirah. Cenge solah gaweq, solah dait. Cenge gaweq, cenge dait. Ye duen Kiai Mas Mirah, gaq pendait. Ye due sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kiai Mas Mirah iku laeq, nurut cerite teparan, enggaq-enggaq entah pendait due aran Kiai Mas Mirah siku. Solah gaweq, solah dait, lenge gaweq, lenge dait. Waraq berencane mele racun, mele nyalin kiai. Salin be Kiai Mas Mirah iku aneh, enggaq-enggaq ji due, nara due laeq. Waraq saq nyelamet kuaun cerite laeq. Ben ngundang kiai saq mule tetu, ben marang kiai ndeq tetu. Aran ndeq nah tesebut kuaun tedue. Malik sekeq tedue saq kedue, kiai saq kedue, malik ndeq nah bedengah bait tesebut kuaun. Mun kiai saq ketelu ndeqmen tesebut. Ape jedue? Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Ai, kejet tetu kiai. Ie men paran duen kuau. Biase laeq mun tedue kuau pegorok manok, tetundang kanak kecek. Nganak sopoq setaun, amin. Uni biase ni selang leq mentokok sampe mentuluk laeq. Biase. Nah, bu jari cerite teracun Kiai Mas Mirah siku. Mun to mentuluk jalae araq aran Kiai Tosik. Ya aran Kiai Tosik, ape gen paran aran Kiai Tosik? Enggaq ji duen, Rabbana la tusik qulubana. Aran enggaq nentang tao nyebut dengan Rabbana la tusik. Butur teracun cerite Kiai Mas Mirah ini. Malik dan dekat kebon sudah netu. Saq jari racun ini dengan sugih bijen datu. Bijen dengan perwangse. Namun bijen ini sopoq girang nyerang, girang membak kendang gawah, girang nyerang ite anu wah. Bu tedet si bedil, girang tedet si tes telan bu lapah bijen datu ini. Bu kebetulan Kiai Mas Mirah wan bete pengatung sagi si dengan saq ngeracun. Apa tu racun Kiai Mas Mirah tu pemenak pengorok ke opor ayam, manok, ke solah wah ragi nen, tante pengadol Kiai Mas Mirah tatung sagi kon gedeng Kiai Mas Mirah. Bu Kiai Mas Mirah dina sempat pedaran sagi saq pengatung nini. Bukan runguq kebon, ke runguq talatan teng kebon. Sengkuge dateng bije nen saq dengan ngatung sagi ni. Bu, nunas aiq, nunas anu kelapah ken Kiai Mas Mirah. Kelapah tunas aiq, Kiai. Lapah tes telan. Oh, araq lalu. Baru nggak ditatung segi barang mere siku lalu. Barang mere siku lalu bu dawek. Tiang ndeq maq kelapah pelungguh bejulu, Raden. Tetu ngamuk medaran si lapah bijen datu bijen perwangse ini. Bagus demen mah besuh telung pat kali masih ambe medaran datu tepuh ini tu dua. Due telun tempuh sepi. Edaq nontok, maka lo tediuk ambe kowok biwin kendeket sagi. Kowok si biwin bun mati. Bijen datu saq ngeracun itu. Nah, buyut tendah leger Kiai Mas Mirah. Leger Kiai Mas Mirah, mubarak kan Datu Raden siku ninggal bije tebali tukang kembit-kembit. Cuma wan pedaran sagi saq mematung itu doang. Pedaran ninggal baraq dento melengu terus saq meriq Engke Mas Mirah itu. Oh, tetu Engke Mas Mirah jari. Solah gaweq, solah dait, cenge dait, cenge dait, bu ite wah teracun Engke Mas Mirah itu jari. Nani mun ndeq nie pedaran Engke Mas Mirah sagi siku, bu anak tenani ngaken, bu anak temati, aiku man zalama zulima. Sai-sai saq cilake, saq cilake ku aji ngidap akibat nauzubillah summa nauzubillah iki, nauzubillah ndeq kanggo cilake nggih. Tao-tao cilake sere talo nate kan batu. Aiku akibat. Terbukti jawaban doe jari nen Kiai Mas Mirah. Yo len tebeng pelajaran. Tebeng pelajaran manusie saq ndeq demen kiai ken Kiai Mas Mirah. Bun-buni angen munin saq cilake tu jari jawaban ya jari nun. Nah, itu. Jadi pelajaran jamaah nggih. Nah, ibu jari selanjut nawa tante perenget Nabi Muhammad iku saq kedue baru nggih. Irup wah semele-mele irup laguq enget ya mati. Bunani ape saq gaweq, gaweq wah laguq enget anaraq imbalan. Solah, solah, dengar lagi. Terus saq ketelu, wahbib ma ahbabta fa innaka mufariquh. Au kama qal. Bu nani kangen be ape saq mele kangen. Laguq enget pasti yaq bekelin. Aneh. Kangen selakian, kangen selakian jamaah. Nah, tetu. Nah, demen tebalik, begeju. Oh, tetu. Kangen bije. Kangen. Kangen gedeng saq solah. Kangen mobil saq solah. Kangen emas saq solah. Nah, pasti barang-barang dunie ni mung kangen. Tanjurang tekangen laguq enget. Enget satu saat yaq bekelin. Egin mun ukuran makhluk jamaah, ndeq bau toq laloq tetenangan. Emas. Laguq jah deme mantuk nani belum kemeri selakian saq kangen laloq mama. Mauq ke ngaji baruq ndeq kanggo kangen laloq. Setenge tekangen nani aman. Ento ngamuk, teparan araq kance saling rayu nini. Sakaq beng ngaji mentok nuni semame. Ande mentok. Meriaq kene. Saq paling toq mule teteaq kangen neneq mule mun bau dendeq naraq lebih ndeq taq ngenget Allah Taala deq Rasul mun makhluk-makhluk jeq nomor due telu lah taoq. Saq nomor pertame, nomor kedue jeq Allah dan Rasul jamaah. Muaq ape sebab? Mun cinta Allah, cinta Rasul kekel abadi dait sampai akhirat. Jari bile dunie akhirat, cinta Allah, cinta Rasul. Ape sebab bikin kekel abadi, baqoq kan Allah Taala. Ndeq naraq musnah-musnah Allah Taala. Lamun makhluk nie bah berubah. Nah, berubah lebih-lebih angen cinta ini kenate taoq, nate siap balik belah. Nani cinta lawan benci, nani kesendaq sayang lawan kesendaq benci. Bolak-balik kin paran aran kulub, banyak perubahan, balik belah. Ina doa, Allahumma ya muqallibal qulub, Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musyarrifal qulub, syarrif qulubana ala taatik. Ya doa Nabi, masalah keimanan juga harus tekhawatir tecabut iman, jamaah. Harus tekhawatir tecabut iman. Soal kenate taoq sembolak-balik ya. Jauh ini nara doa sabaru itu. Harus beleq khawatiran jaq telang iman. Mun telang makhluk, makhluk masih, mun telang masih araq pun genti, mun telang iman cabut iku ape, mun ate tutup mate ate siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Ya, nauzubillah min zalik. Nah, ye bu jari pasti taq tebelin. Maraq taq semeton jari kan ninggal, sekuat-kuat tengangen ninggal. Harte bende ini entelang emas. Sehingge lamun toloq kunate toq laloq makhluk, sekiren anden emas entelang jamaah. Gede maq terbakar. Selakian meninggal. Bu kenate saq nomor sekeq temoloq emas, balik selakian. Bu terbakar baruq iku, pasti milu terbakar ate. Ndeq mentu? Pasti ikut terbakar karena musnah. Yang dicintai di nomor satu di hati itu adalah hal yang baru, hal yang musnah. Bu akhir ate milu musnah. Ya awinang ini dengan jogang, stres, jegon, tebelin, isiq Keluarga ninggal, atau tebilin saq mun kangen lalu ninggal. Ya winang araq urutan. Atau berajah kangen Allah Ta'ala saq doa lah jamaah nggih. Doa. Berajah karinan. Soal wah biji pelajaran bah ni ke peninggalan ini masing-masing gubuk dua tep 1000. Adong dua. Karang Daya dua, terus dan Pekan Toro telu. Terus Batu Jai, terus Tanah Au. Bo jari barang dua Tanah Dolok Mesilaq ya 1000 lawan Ubin Mesilaq, tep 1000 wah tu mumang ken kubur. Araq Dolok gumaneng kerek, deq nonaq lain jari. Bisa bejulu ke malam ye lain. Kadang-kadang si keluin keluarga ninggal niku padan sekali-kali oleh kedencul. Badan tak teparan malas beseribu. Wallahu alam, si langat monya, si lain-lain tu begila. Ampi Tanah Au. Nau mentu dadah jamaah. Si lueq ndun situasi. Araq saq tekopit. Wallahu alam ndeq kopit, laguq tekopit. Nah, isin sirip takut jamaah ini. Araq saq seger inang baru tekenjauq nani apil ape beng mebeng baru jen mati ngutung-ngutung. Mulai tanda. Namu izin penyebab pentakut jamaah sini jadi. Nah, hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, memang searan virus, searan ujan merini mulai ye taun ke dunia pastin araq. Laguq kadang-kadang dikondisikan, kadang-kadang diorganisir berlebihan, lalu tan terorganisir jadi resah masyarakat. Memang lamun taq bojaq searan senang melulu, surga taoq jamaah. Mun taq boyaq, mun taq susah doang, neraka taoq. Lamun susah kance senang, memang dunia taoq bepacek-pacek. Susah, senang, sehat, sakit. Nah, buku papa saq sakit, apa hikmah tepinaq sakit? Sida Allah Subhanahu wa Taala. Rahmat bagi pelungguh tiang saq Islam. Lamun dengan Islam ticang sakit si neneq, rahmat. Apa izin teparan rahmat? Pengguguran dosa. Nah, dalam pembahasan, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngandika, no, "Idza maridal abdu," apabila seorang hamba diuji coba dengan sakit oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Ba'atsallahu ilaihi malakaini," tekirim dua malaikat. Dua malaikat. Faqala, "Unzuru madza yaqulu abdi." Coba Deo kah. Malaikat-malaikat saq due. Coba kunjungi panjak saq sakit iku. Apa ruen ucapan? Apa ruen gaweq panjak siku? Fa in huwa idza ja'u hamidallah, rafa'a dzalika ila Allahi azza wa jalla. Wan saq nyermin malaikat saq due waktu mesungkan jamaah, tedait menyeken bace pujian-pujian Allah atau kalimat-kalimat thayyibah, nyeken zikir, nyeken bertasbih. Nah, uye telapor siq malaikat saq due iku, wa huwa a'lam. Nah, padahal Allah lebih wikan apa saq mung karyeang. Laguq tekirim malaikat siq Allah Taala jari saksi, fa yaqulullah qaulan li abdi in ana tawaffaituhu udkhilhul jannata. Nah, sekire siq hikmah ucapan tesiku jamaah, ucapan baik ketika sakit, nggih. Lamun kire-kire selame sakit dan masih araq umur, bukti can sehat siq side Allah Subhanahu wa Taala, maka andai naq wafat, nggih. Sekire naq wafat atau diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka udkhilhul jannah, tepetamaq siq Allah Taala ke dalem surge. Wa in syafaituhu baddaltu lahu lahman khairan min lahmihi. Sekire pelungguh tiang sakit, bukti can sehat siq side Allah Subhanahu wa Taala, ken tegenti darah, artinya tegenti daging. Isi ente sini tegenti sawi perih isi, isi duse, isi ente ku duse jangga. Ente genti isi daging dan akan dengan hikmah sakit itu akan digugurkan kesalahan-kesalahan itu yang teguguran. Sampunang side-side Allah Subhanahu wa Taala. Idza ja'atil humma li nafsil mu'minati, apabila dateng penyakit saq paran aran demam atau telih panas, telih panas begigi, dalam telih panas nggih, pekaing kinaq, andai naq seselakian begigit begendang. Ndeq totong bapaq lamun teli panas isiq ibu. Oh, paran je motong. Ibu lamun teli panas, wang tepekaing isiq selakian. Oh, ini namanya selakian setia. Mun sebiniq pekaing selakian, sebiniq setia. Laguq mun otong ngenyang, baruq meriku tang dingin mambing anu selapuq pengerang, garang ngotong. Audup samule. Nah, lamun dateng penyakit teli panas iku ke dengan saq beriman, jamaah dengan mukmin. Nah, fatunadihar ruhu min jaufir ruhu at-thayyibatu in nafsaki hadhihi kanat tahiratan faqadzaratha dzunubu wal khataya. Jadi, nike man jamaah, bagi dengan saq tican sakit demam, nggih. Temanikang roh, nggih. Roh ne saq napas-napas ne saq sakit niku, nggih. Ayyatuhal humma, ma turidain min hadhihin nafsi, ma turidain min hadhihin nafsil mu'min. Lamun teteli panas, mbok tesaq sugul, engkoh tesaq sugul tame, sugul tame iku, hai orang-orang yang demam. Ha. Ayyatuhal humma. Ha. Hai dengan saq demam. Ma turidain, ape kemeleq? Jari temanikang tetu lamun teli panas jamaah nunas, tanjurang tenunas ku neneq. Nggih. Nah, ape saq nunas te nyeken makebul doe dengan saq teli panas atau dingin. Sampunan naq ngeromon-romon sili ku neneq, ie saq rugi penyakit niku. Sem sakit, sem ngeromon, ie saq inggas-inggas, saq endah pulih sakit. Kan sopoq riwayat endah jamaah empat tekirim malaikat. Malaikat saq empat iku pertame ie nyabut balung. Balung te tesabut, tecabut. Bu araq idap tejalang lemes, lemes. Nani araq rum ngeriq-ngeriq separuh, onyaq-onyaq. Renyuh awak laguq rajin ngaji. Araq renyuh-renyuh ini laguq rajin ngaji, alhamdulillah. Jadi saksi. Mudah-mudahan sehat jamaah nggih, berkat silaturahim. Tekirim malaikat sekeq, cabut balung niku. Malaikat saq kedue, cabut wajah saq ceria. Mule kamu sehat ceria wajah, cabut. Terus saq ketelu, cabut barang meres. Ane coba sai-sai te wah dingin, apalagi dingin ngoneq, dingin sendaq be doang wah ndeq meres, pasti pait doang rase. Gunane ie tepinaq jari alasan corona. Mun jeneng ndaq rase ape-ape, ngasah barang meres ape-ape je corona wah ni. Padahal lele laeq saq tekene. Lamun coba siq sai sakit aneh pasti pait maq doang perasaq edaq ini mele tame. Mule naq ie dengan sakit iku ndeq seneng yaq corona. Seleme laguq. Laguq nani ie tepinaq ciri-ciri corona sini. Betetep ziarah dengan sakit, njauq buah, njauq ape, gaen atao tepedaran siq dengan sakit, sai je besuh, saq nunggu. Saq nunggu sire mokoq. Laguq saq tao nunggu, ye nunggu mendeq tao, je malik ndeq tao, kai timaq maksaq. Ndeq tao ngambuq ape-ape, araq mentu. Laguq saq memang syukur alhamdulillah saq iring tao nunggu bae kaye, laun separuh. Adeq wah mule je mokoh dengan nunggu adeq. Lamun naq ndeq mokoh ni dento duan sakit, laun tu milu adeq wah dengan. Atau mendeq buah-buah, ya mane-mane mentah, mentah atau berbentuk angke, ye lepas. Laun araq sin bajah oat, sin bajah ape. Araq doang ike mah. Lain pale menjenguk endah, araq tebaos lain pale menjenguk, berkunjung dengan sakit itu. Lamun dengan sakit endah, ndeqman tersampar malaikat. Pat malaikat saq ketelu, saq keempat, dia nyabut dose. Temanikang salah tahan, saq sekeq tugas jari tepancat dose tejulu. Pancat. Balung tepancat. Wajah saq solah tepancat. Barang meres tepancat. Sekelaeq tesakit, sakit pire jelo, pire bulan. Tujiq siq neneq. Tan saq balik nganang kanan doang, pahale jihad fisabilillah. Tan saq ngereng doang kene aduh. Ina, ina, ina. Pokokne bejalan tesebut. Padahal Allah, Allah, zikir lem ina, maju sebut kada. Amaq langan kesebut kayu. Natat saq ngaran niku pahala tasbih. Jas saq mula ngucap kalimat thayyibah, zikir kembe. Lamaq jaq genti nggih. Timaq saq inaq bejulu sebut sekali dua laguq. Sebut si zikir. Adit saksian si malaikat taq baruq tekirim siq Allah Taala. Pahala tasbih, taq saq ngaran doa. Jadi ni, ia awinan tekena aran rahmat lamun dengan sakit Islam. Lamun dengan Islam tican sakit, ia rahmat. Nyekan berguguran dosa bande. Dit lamun sampean mun dengan sakit nggih, balagani anna lil maridi fi maradihi arba'a khisalin. Ya, yurfa'u anhu qalam. Lamun dengan sakit, malaikat saq nyatet dosa salaq, ngangkat atung, cop nulis. Ndeq maq tetulis bedosa. Cop. Malaikat saq kanan doang nulis, saq kiri cop. Apa aran cop bahasa lain? Saq kanak kecil apa aran cop, Dinda? Apa kan? Oh, betul lah. Oh, berarti masih berlaku ni, ni selang lih, cop. Biasa main sepok, main selodor, cop, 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 cop. Ngomong. Los, los. Los, los. Bahasa lain. Yen boto petelang lalu, bahasa lain. Pertama, hikmah. Dia, apa, malaikat mengangkat penanya untuk tidak mencatat dosa. Wa yajri lahu minal ajri mithlul ladzi kana ya'malu wa huwa sahihun. Saq kedue, tican hikmah mun dengan sakit, ngelek pahala. Umpama kematun sehat, sembahyang duha merajin, sembahyang tahajud merajin, witir merajin, tasbih merajin, zikir merajin, hadir ngaji merajin, seluit sedekah kopi maupun sedekah nyata, mungkin ye ngerang waktu sehat. Ternyata waktu sakit, kenjelo Sabtu ke rumah sakit taoq. Timaq ke rumah sakit taoq, tercatat pahala ngaji tu selang lih. Kenjelo Ahad, masih ndeqman sehat, tercatat pahala ngaji tu tempos. Mbe jaq tao ngaji, tercatat doang pahala ngaji, timaq ndeq hadir. Ike nah nia, saq kedue. Dicatat amal ibadahnya selama dia sakit, amal ibadah yang dia kerjakan ketika sehat. Ukuran pegawean solah waktu sehat, timaq ket sakit tetep tercatat. Itu agat dengan rajin ngaji, rajin sembahyang duha malik, boyo tak ada tuis. Waktu rumah sakit, ndeq tuis-tuis si lelam, ndeq tao nguit balaq si dokter, tican pahala sembahyang duha. Kemalem malik ento tuis malik, si berat, si sakit, tican pahala tahajud. Ito molah tenggawe barang solah waktu sehat. Ndeq tendah lamun ninggal jamaah tercatat mungkin jamaah Selangle, jamaah tu Kau, jamaah Gelik, jamaah Tapan, jamaah Tempos. Bu meninggal. Mati syahid hukum belinggih. Ndeq sening dengan sekolah terdaftar ke sekolah, ke madrasah, ke kuliah, atau ke mahat, boleh nak terkena aran mati syahid. Belinggih senamian ini mbe wah kulit lumbar ngaji ini. Bu meninggal, ndeq lamun lemaq lah mati syahid. Yang nuntut ilmu. Ige naget, ige duit jamaah ustaz, ampure, beke nyuruh nyatet daftar dit alamat dan jamaah. Soalnya pire jamaah ninggal, bu pas tebaraq, jamaah saq kira ngaji itu, ye ninggal tebaraq. Bu sambil iye. Ya, asalnya tenggeram tuh boleh ketekan, lu kebayang, oh ingat kali ketekan. Laguq aran lupa, ige beke nyuruh wi je. Kancen batur, penyatet kebayaran batur, dulu nama, alamat. Adeq molah bace putih, adeq daftar risiko, adeq tergolong mati syahid, endah nyate dan murid nuntut ilmu nekene, Ustaz. Ya, alasan kia endah dua maksud kia. Kebetulan di Kementerian Agama, tugas ke tiang harus nyate jamaah te, ye bete nulis aran alamat. Lamun muni cerite-rite paran berhubung. Laguq jamaah, mutaq gumane nyatet ketua naran, mut ndeq mbaraq maksud, je ustaz, je lain pikiran jamaah. Anak ni yang dah tercatat, je terbagi BLT, wah, marah. Je tok bahaya. Ingin sok tambaraq bejulu, ada yang terdaftar mati syahid, onen tambaraq. Ingin parah, tak nyatet parah bagi BLT. Nah, iya tanda. Nah, iya tok agat tenani, iya tok syahid dan saq kedue ni jamaah endah. Baru itu, sok mangeri-ngeri, bete ngeluk-ngeluk, bu, demaq bau tolok majelis idap sekali. Kita mah pahala ngaji. Laguq ada ndeq teparan malas isiq Tuan Guru Sya'roni. Anden bapak kedoang sehat tak hadir, siq titip salam ke bapak, salam ke Tuan Guru amaq ni. Akak meriaq idap. Nah, ini. Musampit wikan siq Tuan Guru tan ndeq hadir ndeq sagu mane males jari sin teparan. Adeq ndeq suson Tuan Guru. Murid ndeq hadir betelu kali min maran saq naq ngaji. Nemule sin sungkan dengan araq kali. Terus, wa yatba'u kulla khati'atin fi mafasilihi fastakhrajaha. Nah, selamet sakit niku jamaah, kan setiap rempu-rempu nen awak kesini langan naq sugul duse bande, igin rekok-rekok bade. Araq 300 sekian kulit rempu ken awak, tin. 300 sekian leguang gumane reke, de muah uye langan begerobos duse bande. Fa in mata matat maghfuran lahu, sekire nayaq ninggal, siq asbab penyakit dan siku mati dalam keadaan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in asya asa maghfuran lahu, sekire naq tican irup malik, nah, irup dalam keadaan tidak berdosa, diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, tabarakallah. Nah, jadi pengodo, ya kena matur pengodo pon itu. Laguq jah nduq diri madin saq sakit. Jah, iku jaq kenantang aran. Am tu jaq demen dah sakit taman. Duqe saq sehat ngiri. Selanjut. Iya, keterangan saq baruq. Pengandike Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aninul maridi tasbihun, wa siyahuhu tahlilun, wa nafsahu sadaqatun, wa naumuhu ibadatun." Nah. Pengarang itu tasbih, ye, janang kebalik belah, tahlil, tang saq berembuk, lelah berembuk, sadaqah, bu ini melah istirahat, mensari, kendala memsaq sungkan iku baraq idap menjanang solat, baraq due kerarapan. Tang saq mensari iku ibadah. Bernilai ibadah. Taqallubuhu min janib ila janib jihadun fi sabilillah. Tang saq bolak-balik kiri kanan si lelah si pajul jihad fi sabilillah. Ndeq lelah perang lawan dengan kafir, entah tican paling jihad fi sabilillah. Wa yuktabu lahu ahsanu ma kana ya'malu fis sihhati. Kejelasan malik ya. Yang tertulis di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala kebaikan saq mauq karya ketika masa sehat, itulah yang dicatat juga ketika sakit. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, lanjutan malaikat saq oneq itu, wang saq sakit ang tican sehat, si neneq tepetulak balung. Ndin mentu, araq idap naq tulak balung. Ngoneq-ngoneq tulak ceria, wajah ceria. Ngoneq-ngoneq tulak barang meres. Nah, biase lamun dengan sehat, ape kunin teparan? Lamun sehat, meres doang ape-ape. Merubase. Mule jatin terjawab bahwa malaikat yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika barang enak dirasakan oleh orang yang baru sehat, merubase, yang tegenti darah daging ngan saq lengi uiq jadi saq solah lewat merubase niku, tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala rase solah. Wah, sekeq ndeq temanikang tulah. Sekeq temanikang tulah. Kepekaran sekeq malaikat saq nyabut dose. Tiang kembeq ndeq temanikang tulah, ie base malaikat saq sekeq. Saq gading dose. Oh, side jejah tulah. Anu, waktu sakit tu, oh, panjak iku ye sabar, ikhlas, zikir, usoleh, jah nulak dose. Akhir dose tendin tulak. Ya awinang rahmat mutasakit nyeken tesediq dose bande. Siq Deside Allah Ta'ala. Ndeq tetulak dose. Laguq lamun nyempat ule kena waktu sakit, tejeq, ai isin-isin gawah bih tesebut. Baki berak bih tesebut. Titah naur masih tesebut. Isin nyempat ule waktu sakit. Nah, mun mentu model penyakit tejeq malaikat sang jauh dose, saq beketuan baru berbe tiang, nggih kendeq suruh tulak. Oh, itu ye soleh ye. Ndeq menolak dose. Laguq lamun nyempat ule maq baruq, oi ku jende sabar waktu sakit. Petulak wah dose. Malik ke maq bengan, percuma sakit kuwi jari, demem sehat, dose masih monggo. Enggak, no upaq sehat doang, laguq dose ndeq teguguraq. Ya winan sabar, sakit jaman. Di doanya kan makabul lalu nendah. Putus sungkah. Masya Allah, tabarakallah. Bica merusa? Oh, benar, janaru. Al Mukarram, Al Ustaz Samsul Bahri. Iya, nyampeang, ya, nggih, Ustaz? Oh. Jadi, ya, bintang-bintang murid Bapak Maulana Syekh, keramat Bapak Maulana Syekh, jamaah. Keramat Bapak Maulana Syekh, anjum, anjum artin bintang-bintang Nahdlatul Wathon. Ye jari murid dan Bapak Maulana Syekh tutut ngentep-ngentep. Di mana teketeh ke tengah gawah, teketeh ke tengah benes. Mun barang solah, ya naraq doang jari ngimbu. Ndeq nemas lamun teketeh jamaah, pasti naraq doang aji ngimbu. Mentu ibarat dengan saq bedoe ilmu jamaah, timaq bucu-bucu sepi-sepi taoq takaq, naraq bae doang ngajari butuhan. Nggih. Martani ni selang leq kan, ye, mentokok selang leq, base nano. Tuan Guru laeq, sopoq taoq nyelekit, base. Mentokok selang leq, sopoq-sopoq taoq nyelekit. Nyelekit maksud kan Tuan Guru, Tuan Guru ngaji-ngaji, wah pade taoq besopoq-sopoq ngaji. Nah. Mun naq jari dise mentokok selang leq, ape kaq jari? Dise mentokok selang leq. Mun naq tesingkat, mun naq tesingkat, dise mentokok selang leq. Dise melet aja. Mun naq gati borong jari dise jenggaq, nah jari dise melet, mentokok selang leq. Selamat. Lamun naq jari tetu jari dise oleh nyocok ajaran dise selamat. Selang leq mentokok. Ah, selamat ya. Kadin sepakat mentokok selang leq main minaq dise naran dise selamat. Nah, nyocok. Al-humma hazzun kulli mu'minin minan nar. Nah, iya, jari motivasi pelungguh miaq. Dengan saq tedait siq penyakit demam atau telih panas, termasuk keuntungan dan keselamatan bagi orang-orang yang beriman itu sedang diselamatkan dari api neraka. Jadi, ye kan takut tetunuq dose, basok make siq telih panas iku. Selamet. Siq telih panas. Ije lamun dengan ndeq wah sakit sama sekali, leger teperangen. Seumur-umur ndeq wah sakit, berarti edaq langan tepekurang dose sine ni. Lamun tejanang araq tengeluk-ngeluk siq malum, wah, seleme sakit tulu. Husnuzon ke neneq, oh, nyeken tepekurang dose. Ape ginggiran sakit tulu, barih wat mikir, negative thinking istilah. Negative thinking. Ape gine negative thinking base nen Ustaz Samsul? Girang bayoq-bayoq unin pikir, girang teburuk sangka pun batur, sakit tulu jari. Ape gin sakit tulu kan sediq dose saq bayoq-bayoq pikir suzon kan batur. Atau sakit angen, dengan seneng ite sakit angen. Nah, itu negative thinking. Lebih baik kita positive thinking lah istilah. Mun positive thinking, husnuzon bahasa agama. Berbaik sangka. Solah-solah, husnuzon teken batur.